shame, pretty mother. Yeah. See her? Hi, beautiful. Hello. Say hi, ma'am. Hi. Hi, I'm sorry for what you went through. Yo, shut up, Mello. Eh? Baby, I'm sorry for you, man. Mommy, shh, mommy, shh. Mom, shh. Love you. Love you, mom. Love you. Love you. No bother. Leave that part to me, mom. Mom. Mom, leave that part to me. I'm not doing anything. I love you. I'm just talking. Laughing. I run joke, mommy. You mail in the box now? All right, no problem. When you get this something they send me, send me a picture. We love you, mommy. You know, but you're supposed to get a receipt, don't it? Yeah, so I can track it. Yeah. So when you do that, you make me know. Mommy, mommy, mi just a socialize, mi a socialize, mom. Mi a socialize. Mi nah do nothing. Mi nah call nobody name, mom. Mi nah call nobody name, mommy. Mommy, mi did haffi touch, like, mi did haffi touch him yesterday. Inna real life. Mi did haffi touch him inna real life. You get me? London. Yeah, mother look nice for real. Mommy, mi know yuh a feel it, mom. Mi know yuh a feel it. That's why mi nah seh what mi nuh fi seh, mom. Oh, God. Mom. Queenie could never mind yuh, mommy. Mi tell yuh that, 'cause she never had a blood. She never had a mind mi neither. Yeah, mom, hear mi a seh now. Listen, mi soon call yuh back. When mi come off of the live, mom. I wanna cry. Mi a come off, mi a come off, mi a come off and call yuh back. And you know, so that's why mi keep on a seh, at the end of the day, mi nuh do get inna people You see what mi a talk about? You see what mi a talk about? She sound like my mom. You see what mi a talk about? Yeah, because it's That's why mi tell yuh, seh, you see, anytime dem internet and call mi name the wrong way, your mama a go feel it. Your pickney dem a go feel it. Your friend dem a go feel it. Remember mi tell yuh, 'cause mi a go talk every blood tell yuh that. Just go pon the internet now. Hear that? Just go pon the internet now. If yuh think yuh bad, yuh call. If yuh think yuh bad, mi want yuh go pon it now. 'Cause mi a go diss do, mi a go make your family dem a go cat, mi haffi tell yuh. And mama, you know, mama, mi tell yuh, dem thing yuh pressuring fi mi, yuh hear that? Dem thing yuh, you know the woman usually do, you know, mi a show yuh something, mi a show yuh something. You know what the woman usually do? Anytime mi and her in a problem, she call my mother fi make my mother fret. And she know the woman. Yeah, true, nuh even know, you hear that? The woman said, "Queenie, do not mind that lady. The little lady look like she work hard." Mind what? Mind what? She never had a mind me. She never had a mind me. So she fi mind me. Mi never had ask her fi nothing. Oh, God. The lady said, "Why dem saying that about me?" The woman work hard. She look like she work her own hard. Yo, the woman. Be right now, you see my mother, my mother retire from Jamaica. You hear that? And she still gone a foreign gone work. You hear that? Yeah, now everybody hear my mother been have her things dem. My mother never short a nothing a mi. A just mi have that inna mi fi know seh, oh, mi nah leech fi my mother. You hear that? 'Cause anything mi ask her for, she give mi. Right now, see dem, mi deh a Canada, weh yuh feel like? Try make it out yourself. You get what mi a seh? Is a box she a send come give mi, and mi nah fi talk weh inna the box. A must give mi opportunity fi go. You hear that? Nothing. Dem seh it, dem seh it, that the Queen of England just gone live. I guess your mother just trigger. Mi nuh give a live. Make she go live. Make she talk anything. Yo, mi want hear she talk nothing pon mi name or my mother name. No. And mi tell yuh, yuh see a big daughter weh nuh like, weh love her, a go hate her today. Remember mi tell yuh that. Oh, 'cause mi a go drop the whole Mi feel a way though. Mi nah lie, mi heart a cry. Mi a go through with my family dem. You know mi a go through with my family dem. Eh? You know mi a go through with my family dem 'cause of that big, hey. Oh, she a watch yuh. Watch, watch and listen to. I want to hear the fuck. Big old gyal, that's why your mama nuh like yuh. Your mother nuh like yuh, big old gyal. I want to hear your mama run yuh from Jamaica. I want to hear. You can't make it work. I pay dem, your mouth, I plate. Have a plate dem inna sink 2, 3 days. And I want to hear woman go. I want to hear. Get fi diss di whole a unu now. Yo, unu record dat, unu record dat live deh, 'cause mi a go done. Know dat. Mama, watch yuh now, mi nuh waan hear. Di live just soon end. We have to start. Waan pay. Eh, feel like. But yuh didn't know dat before yuh married him. Stop work. A yuh mek mi stop work. 'Cause yuh hate mi. Yuh hate mi through mi get di work. Eh? I see yuh tell mi seh only 16 hour mi can work fi yuh. So wicked. When mi can work, when mi can work 100 and odd hours. I want, eh? Mi nah suck out no corruption in yuh, but dat go suck. I want yuh. Straight. Yeah. Mi, I want thing though. I want thing though. Dis a one and though. Inna yuh. That's why yuh keep batty man friend. I want yuh. That's friend fi dem. I mean, I never none. Go suck. I want yuh. Yuh can chat to mi. Eh? Yuh can chat to mi, gyal. Eh? Mi never, at that time, every time a gyal haffi suck, is a gyal haffi suck, is a gyal haffi suck 5 grand and 15 grand fi gyal dem. I want yuh. I want yuh. Yuh haffi pay di gyal dem fi suck. Now mi a suck. A di gyal dem a, I want yuh. Yuh can chat to mi. Eh? Yuh can chat to mi. I want yuh. Suck. I want yuh. Yuh need fi go fix yuh family dem. Dat mi a tell yuh bout yuh baby father a five star. Yuh baby father a five star. And one a dem, and one a dem nuh have him last name. Hey, gyal, go from right yah so, yuh a tell mi bout. Go from right yah so, gyal. I want yuh. Yuh can chat to mi. Eh? Yuh can chat to mi. I want yuh. Circle, yeah. Want yuh, man. Yeah, mi a done her too, mom. Mi a done her too. Mom, just don't listen to, mommy. Don't listen to her. Don't, mommy, mi a go get yuh out, yuh know. Oh God. Stop watch dem. Mommy, block dem. Stop watch dem. That's what she want. Mi a deal with my thing. Mom, mi a deal with my thing. Mommy, mi a deal with my thing. Mi a deal with my thing, man. Mi a deal with my thing. Stop watch dem. Stop watch dem. Mom, stop watch dem. Mom, stop watch dem. Stop watch dem. Mi good. Mi good. Mi good, mom. Mom, mom, mi deh pon di internet and mi nah talk bout dem. Yuh hear dat? Mi nah talk bout dem. God seh yes, 'cause we bless it. Sandy and Bones TV. Tune into Sandy and Bones TV for the latest updates throughout the world. Sandy and Bones TV, crazy, never lazy. The queen is here. Mwah!